Aux absents, je n'ai pas pu clore ce livre, où mon cœur tout entier se livre, en rythme court mais frémissant. Je n'ai pas pu clore ce livre, sans parler de vous, chers absents, voyageurs des routes divines, disparaissantes aux célestes collines, voyageurs des sentiers humains, qui nous ramèneront les joyeux lendemains. Vous que la vie oppresse, que la mort délivre, vivants et morts, absents, chéris et doux, je n'ai pas pu clore ce livre, sans parler de vous, car la maison de nos ancêtres, où vous avez vécu, comme nous, pauvres êtres, car la maison qui se souvient de ses enfants et qu'un lien mystérieux unit à ceux qu'elle aime, elle qui s'aimait et qui m'aime à garder votre souvenir pour égayer son avenir, car la vieille maison, dans sa pieuse attente, car la vieille maison en serait mécontente. Les absents sont les plus vivants. Les absents sont les plus vivants, dans la demeure et dans notre âme. Chaque instant nouveau les acclame, et nos cœurs leur restent fervents. Un mot, un rien nous les rappelle, car nous les aimons presque à genoux, et leur souvenir vit en nous, comme une lampe de chapelle. On voudrait embrasser leurs pas, dans les brumes et les poussières. Des choses nous deviennent chères, que, sans eux, nous n'aimerions pas. La chaise qu'ils ont préférée, la table qui les accueillait, et, dans le livre aux vieux feuillets, la page qu'ils ont déchirée. Mais l'objet nous sont précieux. Ils forment notre humble richesse. Nous les entourons de tendresse et de regards avaricieux. Le soir, à l'heure où le silence vient envahir notre foyer, nous sentons alors voltiger près de nous leur douce présence. À cette heure de te rendre et moi, si nous parlions à cette ombre chère, si nous disions, est-ce ton souffle, ta lumière, qui vient voltiger près de moi? Oh mon doux absent, est-ce toi? Alors une voix pure ainsi qu'une prière, une voix calmée, une voix fière, nous dirait tendrement, c'est moi. Le sourire, lorsque la porte s'est fermée sur les pas de l'absent chéri. Son sourire nous reste, il survit, et notre âme en est embaumée. Mais les heures
ans, les jours s'en vont. Et les visions chères, qui sont nos forces, nos lumières, ne pourront dans nos cœurs se prolonger toujours. Comme la brume qui s'entasse sur le front limpide du soir, ici, sans retour, sans espoir, le souvenir s'efface. Le temps, lugubre moissonneur, pénètre en notre âme inquiète et nous vole, miette par miette, notre bonheur. Un jour, au fond de la pensée, en vain nous chercherons les très chers et connus. Hélas, ils seront disparus et leurs traces effacées. L'Holocauste est-il consommé dans ce sacrifice suprême? Mon Dieu, oublierai-je de même le sourire du bien-aimé? Épargnez-nous, Seigneur, ce trop rude martyr, de ne plus rien garder de ceux que nous aimons. Laissez-nous la pensée où nous nous enfermons. Seigneur, épargnez-nous d'oublier leur sourire. Écoutons les absents qui nous parlent. Ne nous oubliez pas. Nous sommes ceux que le destin a touchés, mais nous avons gardé le souvenir des hommes. Dans l'ombre, bien souvent, nous vous avons cherché. L'absence qui déchire et la mort qui délivre. Les grands mystères du trépas n'empêche pas un cœur de vivre. Ne nous oubliez pas. N'oubliez pas les matins roses et les heures de doux printemps où nos doigts enlacés ont effeuillé des roses que nos regards suivaient longtemps. Longtemps. Votre fidèle prière au seuil divin, accompagnez nos pas. Regardez-nous monter vers la lumière. Ne nous oubliez pas. Ne nous oubliez pas plus que Dieu, qui nous mène, suivant ses divines raisons, a mis dans l'âme humaine sa soif d'aimer et la tâche aux maisons. Souvenez-vous, car Dieu, l'amour suprême, veut que les cœurs s'enchaînent ici-bas et que la mort survive à la mort même. Ne nous oubliez pas, puisque nous espérons la vie éternelle, où Dieu nous garde un clair foyer, puisqu'il immobile prunelle, un jour devra se réveiller, puisqu'au ciel, secouant nos visions charnelles et la poussière de nos pas, nous recommencerons des amours éternels. Ne nous oubliez pas. Écoutons les absents qui nous parlent.